Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 3 Mars. Parey labitid, nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan in donn en mesaz alokazyon Lazournen Mondyal pour Redwir Lobezite demen, reafirm langazman gouvernman Sesel pour kontinyen siport tou aksyon pour redwir lobezite. Departman Imigrasyon ek Leta Sivil in konmans en progranm lanrezistreman kart idantite dan bann distrik. Pour komemor 40yenm laniverser Festival Kreol, diferan departman relye ek lar e kiltir in zwenn dan en konferans lapres pour eksplik zot bann aktivite. Touzour dan bilten tanto, Mer lavil par enterim i eksprim son lakoler ek dezapwentman apre ki dimoun in kas sa lansenny I Love Seychelles anvil. Lotorite License Sesel i lans son premye plan stratezik ki pe kouver en peryod 3 an depi 2024 e ki i dir i reponn bann lapel Prezidan Larepiblik pour retir bann prosesis birokratik ki retard bann biznes ler zot al rod zot license. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. En zonm 28 an sorti Takamaka in perdi son lavi swivan en aksidan ki ti arive Barbarons yer. Sa letan en transpor ti al rann lapel anba semen e de dimoun ti ganny transporte kot Sant Lasante Anse Boileau pour swen medikal dirzans. Sa i trwazyenm aksidan fatal ki lapolis i rikorde sa lannen. Demen i Lazournen Mondyal pour Redwir Lobezite. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Wavel Ramkalawan i reafirm langazman gouvernman Sesel pour kontinyen siport tou aksyon pour redwir lobezite e an fezan sa, redwir maladi e ogmant byennet ek prodiktivite ekonomik nou pei. Prezidan Ramkalawan i dir ki depi ki ti lans kanpanny nasyonal pour redwir obezite parmi popilasyon adilt ek zanfan par apepre 2% ver lannen 2030, in annan en konsyantizasyon remarkab dan nou sosyete lo sa size obezite e lo ki mannyer obezite i afekte lasante. I dir ki ozordi nou tou nou konnen ki obezite i antrenn dyabet, tansyon, latak leker, latak laservel, maladi ronnyon e plen lezot maladi ankor. Nou konnen ki i osi asosye ek kanser e ki tou sa bann maladi kapab okazyonn lanmor prematire ek dezabilite. Sa bann maladi ek kondisyon, zot osi redwir nou prodiktivite ekonomik e zot kout lasosyete en kantite resours pour sonnyen. I dir ki apre en an edmi sa kanpanny, se ki tou dimoun isi Sesel i konnen aprezan ki i pa bon ler en dimoun i tro gro. Annou kontinyen angaz nou avek ankor plis entansite dan bann aktivite fizik ki organize dan bann landrwa travay, dan distrik, dan fanmir e dan bann lekol. Sepandan, Prezidan i met lanfaz lo lefet ki menm si legzersis e aktivite fizik i neseser pour redwir obezite, zot pa sifizan lo zot menm. Nou bezwen osi reaziste sa ki nou konsonmen, savedir sa ki nou bwar ek manze toulezour. 12 fanmir in ganny lakle zot nouvo lakaz Vista Heights Glacis la apremidi. Sa proze ti konmans depi Septanm 2023 e fek konplete pa tro lontan. E in en proze anba finansman gouvernman Katari a en sonm 11.9 milyon roupi. Sa 12 lakaz de lasanm ki osi annan serten fasilite deor, tel ki en playground e en court volleyball. Sa i premye proze lakaz Glacis pour sa lannen e Vista Heights i annan sa moto lape e larmoni. Prezidan Wavel Ramkalawan e plizyer lezot o zofisye ti prezan kot sa seremoni. Bann dimoun dan distrik pou aprezan kapab sanz zot kart idantite nasyonal dan bann distrik. Sa i vin apre ki Departman Imigrasyon ek Leta Sivil in konmans en progranm lanrezistreman kart idantite dan bann distrik. Sa i avek bi anmenn sa fasilite pli pre avek bann manm piblik e pour redwir lakantite dimoun dan laliny kot brans santral. Sa servis pou ganny fer dan bann sant kominoter dan sak distrik tou le Sanmdi. Departman Imigrasyon i fer sorti ki tou dimoun i kapab profit sa servis, me non pa zis dan ou distrik respektif. Parey bann dimoun ki biro, zot vin biro bokou. Nou annan gran laliny biro, so nou'n deside pour desantraliz nou louvraz dan bann distrik. Nou sipoze fer tou distrik, tou le sanmdi, tou distrik, sak distrik en sanmdi. Nou desantraliz li, si nou anpes sa gran laliny biro. Pour sa gran laliny biro, prezan la nou pe fer bann kart ki dimoun expire, bann ki premye fwa pe fer kart, bann ki first photo parey bann manrmay, sirtou la letan eleksyon, zot pe al vote, 18 an, met zot portre lo kart, met zot pare. Bann dimoun ki kot zot la, get zot bann kart in expire, menm zot bann vye dimoun, profite la, nou'n vini la. Nou'n vin pour pey zot la, desantralize. Dir zot get zot kart in expire, desann, menm zot bann dimoun pa kapab vin biro la, profit sa lokazyon ki nou'n donn zot, servi li la. Ki perdi an kit biro menm akoz i annan plis prosedir ki al avek, so nou kit pour biro. Apre osi plis dimoun kart expire, manrmay pe met portre 18 an. Sa i annan plis, sa nou pe desantraliz sa bann bout koumsa, akoz sa ki annan plis biro, ki annan plis queue. Toulezour kart expire, manrmay pe met portre, so nou desantraliz zot dan distrik pli pre avek zot. Departman Kiltir in anonse ki i pe al antreprann en nouvo proze avek UNESCO konsernan devlopman kreatif Sesel. Cécile Kalebi i dir ki anba sa proze, i annan serten renovasyon e konstriksyon nouvo batiman ki pou benefisye kiltir Seselwa an zeneral. Sa proze pou konmans debi Mars ziska Zen lannen prosenn. Sa proze i annan bi pour get sekter kreatif Sesel, sekter kreatif dan Sesel, gete ki bann gaps, parey nou dir an Angle, ki annan avek bann lezislasyon, ki bann bezwen bann akter pour bouz sa lendistri pli devan. E osi, i pou annan en seri latelye ki pou ganny fer Mahé, Praslin e La Digue, pour asire ki tou bann akter ki tonm dan sa lendistri i ganny touse e zot konsern i ganny met devan. Nou pe ganny lasistans UNESCO pour anmenn en eksper enternasyonal osi pour ed nou craft en fey de rout alafen sa preski en an ki nou pe travay lo sa proze. An zeneral, lenstiti nou pe bouz devan avek nou bann proze mazer pour nou bann renovasyon. Nou annan renovasyon Teat Nasyonal ki pou arive sa lannen. Nou annan osi nouvo building Archives, parey nou ti'n anonse, ki pou depoz premye pyer an Zen. E plan pour nou fini aprouve, nou ava lans osi ler i pare. Nou osi annan konsepsyon nouvo mize maritim avek natural history ki pou ganny devwale tre byento. So sa i en pe bann gro proze. Diferan departman ki enplike dan aktivite pour Festival Kreol in zwenn resaman pour prezant progranm pour mark 40yenm laniverser Festival Kreol. Sa bann aktivite pe ganny organize pandan toudilon lannen. An Oktob 1985, Sesel ti konmans selebre nou kreolite atraver diferan aktivite kiltirel e sa lannen pou fer 40 an ki pei pe selebre sa levennman. Resaman, bann responsab Departman Kiltir in prezant aktivite ki zot pou organize pour met a loner kiltir kreol. Parmi bann aktivite ki pou annan sa lannen, Departman Fondasyon Leritaz Sesel i le onor bann ki'n enplike dan bann aktivite alokazyon Lasemenn Leritaz. Sa lannen, son aktivite prensipal pou fer ant le 3 e le 31 Oktob. Ki nou apel Heritage Week, kot nou selebre, i en zournen enternasyonal pour bann sit ek bann moniman. E sa i pour nou kapab dir mersi, sirtou bokou bann dimoun ki nou dir bann cultural practitioners, ki tou sa bann lannen zot in travay ek nou, zot in siport nou dan bann progranm ki nou pe fer, e nou'n deside pour sa lannen donn zot en rekonpans dan fason en award ki nou pe fer le 25 Avril. Apre osi, nou pou annan nou, depi lannen pase, nou'n konmans nou restorasyon lorloz. E nou pe mazinen ki pandan sa bann mwan la, nou a kontinyen avek son restorasyon ki by Zen, nou a kapab terminen pour nou kapab montre piblik, akoz depi 1903, i pa ankor fer en reparasyon, en renovasyon mazer parey nou pe al fer. By 2026, nou a kapab konmans restorasyon sa batiman Grand Case ki nou aktyelman ladan. Festival Kreol pa pou deroul zis isi. En group Seselwa pou partisip dan Liverpool India Field Festival, kot zot pou met an avan dans tradisyonnel Motia. Zot osi ekspekte al Ghana pour en legzibisyon kot nou pou montre nou lenstriman lanmizik tradisyonnel. Bann lezot levennman ki pou annan se lafet de la Francophonie, Heritage Award, lansman History Fair e bokou lezot ki relye ek kiltir e tradisyon. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, i dir ki i pe swete ki sa bann aktivite i ava ed Seselwa konpran pli byen zot leritaz e kiltir. In osi ankouraz bann artis ki le partisipe pour vin devan. Moun i bezwen konsernen dan prezervasyon, promosyon nou leritaz. E si i annan okenn keksoz piblik deor, artis konman sitwayen ordiner, ki anvi fer okenn partisipasyon pour donn en koudmen, pour prezerv nou kiltir, pour fer avanse nou kiltir, pour vin avek bann nouvo lide, bann nouvo linisyativ, nou laport i la ouver e nou pare pour travay avek tou dimoun. Akoz mon krwar ki tou dimoun i devret enplike ladan. Parey mon dir toultan, kiltir i biznes tou dimoun. Si ou pe fer aktivite touristik, i annan en eleman kiltir ladan ki nou pou bezwen. Parski letan en touris i vin Sesel, i vin vizit Sesel, i anvi vwar nou kiltir, i anvi vwar ki mannyer nou viv, i anvi vwar kisisa ki fer nou spesyal, kisisa ki fer nou inik konman en pep. Premye prosen aktivite dan kad Festival Kreol i selebrasyon lafet de la Francophonie. Pandan wikenn, in annan dimoun ki'n kas sa lansenny I Love Seychelles ki trouve anvil pa lwen avek Lorloz. Mer lavil par enterim, Lydia Charlie, in eksprim son lakoler ek dezapwentman swivan sa lensidan, akoz i dir ki sa lansenny i en latraksyon anvil, sirtou pour touris. Se obor sa lansenny I Love Seychelles ki kat zanmi i zwenn tou le bomaten pandan lasemenn. Pandan ki zot pe asiz lo sa miray pour regard lezalan e lepasan anvil, zot osi diskit tou kalite size. Topik konversasyon ozordi bomaten ti lo sa lansenny I Love Seychelles ki dimoun in kase pandan wikenn. Mon ankoler akoz in kas en keksoz ki i annan valer. OK. Akoz touris i vin isi pour antre avek. Tou sa dimoun ki pas la, etranze, nenport ki vini. I annan dimoun i dir bout laba, "I love Seychelles." Konpran? Be la ou'n afekte sa ki pou I love Seychelles. I napa nanryen pou I love Seychelles la. I love en bout, non? Aswar, fer anpes zot reste la, dormi la. Wi, bann salte la lo nou ban zot mete. Se salte. Be, kit sa. Be lord napa aswar. Konpran? Be fodre fwet zot ek en roten. Pour fer zot pa pas la lo. Al konnen bann dimoun ki alaz pour nou la nou ban. En? Aswar zot dormi la. Kit sanbras, tou zot kite la. Sa lakoler ki sa kat zanmi i santi swivan sa lensidan i enn ki mer lavil par enterim, Lydia Charlie, i partaze. Madanm Charlie ti li osi soke e dezapwente pour war serten sa bann let dan sa lansenny ki dimoun in kase pandan wikenn. Sa i fer dezyenm fwa ki dimoun i kas sa lansenny, premye fwa ti pandan bann aktivite reveyon anvil. Sete yer apremidi, lo tar apremidi, mon ti dan biro pour fer en pti louvraz, kot enn mon zanmi ti telefonn mwan, i dir mwan si mon'n remarke pour dir sa lansenny I Love Seychelles in kase. Prezan mon'n en pe soke, mon'n dir li non, letan mon'n pase mon pa'n vwar. Prezan toudmenm mon'n desann, mon'n vini deswit. Letan mon'n vini, Michel, si mon'n vreman dezapwente, mon'n soke, mon'n ankoler anmenmtan pour mon vwar ki kalite vandalizm zot in kapab fer avek sa lansenny ki la. Akoz sa lansenny ki la, mon krwar in ede pour promot en kantite, en kantite Sesel. Mwan, pour mwan, mon pa kapab ganny en konpran akoz bann dimoun i kapab fer sa bann akt vandalizm koumsa ki i detri tou keksoz, i pa donn ou en lankourazman, i dekouraz ou pour ou kapab kontinyen fer keksoz byen. Depi ler sa lansenny in ganny enstale an 2023, in en latraksyon anvil. Bomaten ti annan bokou touris sorti lo bato krwazyer ki ti pe tir portre obor. Me la, vi ki serten sa bann let in kase, aswar sa lansenny pa alim parey i sipoze. Se en biznes prive ki ti donn larzan pour aste sa lansenny ki'n kout anviron 400 000 roupi. Prezan nou pou bezwen al rod en lakonpannyen lokal, akoz sa ti fer nou ti order from Lasin. Nou bezwen rod en konpanyi lokal ki mannyer pou kapab, si annan prospek pour fer sa dekoupaz, pour kapab refer son kouler, fer li en pe parey dan menm laliny, osi konbyen pou koute, sa osi i vin en lot problenm, bann keksoz koumsa, ou pa'n bidzete, akoz i pa pou kout nou en pti larzan, me selman mon vreman dezapwente letan mon war bann tel akt vandalizm ki dimoun i fer isi dan lavil. I annan kamera lo bann batiman dan zalantour sa lansenny e lapolis in konmans fer en lanket dan sa lensidan. Minister responsab pour lanvironnman in zwenn avek bann partner kle pour finaliz bann target biodiversite nasyonal an liny avek Konvansyon Enternasyonal Kunming-Montréal pour sovgard biodiversite. Sa ti pandan en latelye pour koz lo bann proze o nivo nasyonal ki pou bezwen enplimante pour redwir destriksyon biodiversite e pour konsantre plis lo konservasyon. Sa progranm Nasyon Ini pour Devlopman, UNDP, ki pe ed Sesel avek finansman pour devlop plan stratezi pour biodiversite. Ver lannen 2040, omwen 30 poursan landrwa lakot e lanmer Sesel ki enportan pour biodiversite e bann fonksyon ekosistenm pou ganny konserve dan en fason efektiv. Sa i parmi bann target biodiversite lo nivo nasyonal ki Minister pe drafte pour soumet li avek Konvansyon Enternasyonal Kunming-Montréal lo biodiversite. Sa i bann langazman Sesel pour asir konservasyon biodiversite e pour servi li dan en fason soutenab. Savedir nou pou get dan bann diferan kalite prodiksyon, kalite konsonmasyon nou biodiversite. Sa nou pe get, par egzanp, bann production sectors parey lagrikiltir, fisheries, e menm tourism, so bann lendistri ki kapab annan en lenpak lo biodiversite, me pour asire ki nou pou regard fason ki nou pou pli byen zer nou biodiversite dan en fason soutenab. E sa bann target li osi pou sipoze ganny enplimante by 2030. Tou bann partner kle prezan ti donn zot lopinyon e diskite lo bann target nasyonal, vi ki zot annan konesans dan sa domenn. So, I mean, at the Marine Conservation Society Seychelles, you know, we work very closely in the fields of ecosystem restoration. We're doing a number of projects at the moment with a focus on coral reef restoration. And this is going to contribute in some way to the different targets that we have in terms of restoring and rehabilitating the marine environment, in particular coral reefs, here in Seychelles. Dan sa latelye, ti osi annan diskisyon lo en plan pour fer sir ki zot ganny plis resours finansman pour enplimant sa diferan target nasyonal. Savedir ler nou pe koz resours finansye, nou pe koz lo kote lokal, nasyonal, me osi lo nivo enternasyonal ki mannyer nou kapab akse serten fon, me osi ki mannyer nou kapab servi sa bann fon pour nou kapab enplimant nou bann proze lo nivo nasyonal. E kapasite imen i enn bann baryer osi tou ki nou annan. Akoz nou bezwen plis kapasite pour nou fer plis resers. Nou pe koz lo restorasyon nou lekosistenm, nou annan bann diferan ekosistenm ki bezwen ganny restore. Nou bezwen annan plis lo kote management pour nou bann protected areas ki nou'n etabli. E sa, i bezwen bokou resours, resours finansyel, me osi lo kote resours imen, menm lo nivo minister, me avek osi nou bann partner ki pe ed nou lo kote lanvironnman. Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, pe osi ed Sesel devlop son plan stratezik pour biodiversite. UNDP i en lazans Nasyon Ini ki ganny akredite pour li akse bann finansman ki pou ed bann pei devlop bann proze. I annan plizyer partner ki kapab antre pour ed nou dan lenplimantasyon, enkli bann partner lokal. Me UNDP i enn bann lazans ki nou servi detanzantan. UNDP i en entermedyer ki donn nou sa sipor teknik, sa sipor administratif, me sa resours, an prensip, i ganny vote pour bann pei, e Sesel pe akse sa porsyon ki normalman nou eligible pour nou kapab aksede. Sa bann target biodiversite nasyonal i ekspekte ganny konplete alafen sa mwan. Lotorite License Sesel in lans son nouvo plan stratezik ki annan pour bi retir bann birokrasi otour bann prosedir pour donn en biznes son license e an retour fasilit fason fer biznes dan pei. Sa plan stratezik ki deza an fors i pou en peryod 3 an, depi 2024 ziska 2027, e i ti lanse pandan en seremoni dan Auditorium Docklands Vandredi pase. Lansman sa plan stratezik in fer lannmen diskour lo Leta Lanasyon, kot Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti fer lapel avek sa lotorite pour zot fasilit e senplifye bann prosedir pour donn license bann biznes. Lotorite License Sesel, SLA, i dir in pran en an ant milye 2023 ek milye 2024 pour drafte son plan stratezik. Sa proze in koensid avek larive nouvo sef egzekitif, Msye Ronnie Antat, ki dir ki konsepsyon sa plan in enplik tou bann travayer sa lotorite ek son bann partner. Sa plan pe kouver en peryod 3 an depi 2024 ziska 2027. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Madanm Devika Vidot, sef egzekitif bann lazans e lotorite ki partner avek SLA, bord SLA ek son bann travayer ti asiste sa seremoni. Bann prosesis pour en biznes ganny en license i parmi bann pratik ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti kritike dan son diskour lo Leta Lanasyon son lavey. Sa nouvo plan stratezik i siport sa transformasyon ki lotorite licensing pe al antreprann. Parey Prezidan in fer resorti dan diskour Leta Lanasyon, lotorite license pe al fer bokou an term bann prosedir, senplifye bann prosedir ki al an liny avek donn license biznes. E la nou pou vwar en complete shift, sorti ki mannyer keksoz ti pe ganny fer oparavan e ki mannyer keksoz pou ganny fer letan nou pe bouz de lavan. Si par egzanp mon pou pran legzanp en biznes, pour li sa i pou vedir ki letan i pou antre dan laport lotorite license, si i santi pour li al fizikman, parski i osi annan opsyon pour li reste se li, apply son license online. Me si i santi i anvi antre dan biro licensing e i anvi apply pour en license, i annan pour li ranpli son form laplikasyon, i annan pour li siport son laplikasyon avek bann dokimantasyon ki neseser e ki relevan. E avek peyman son license fee, i kapab ganny son license deswit. Byensir, i ava annan diferan kategori license, me an prensip, nou pe pouse pour ki lamazorite nou kapab process li pli vit posib. Ozordi, i annan en kantite prosedir laprouvasyon, en kantite prosedir, kantite letap, vizit, ensidswit, ouswa dokimantasyon ki ou bezwen donnen avan ou ganny en license, me selman ki apre, letan license i ganny donnen, personn pa regarde. Ziska ler in ariv ler pour renouvle sa license. Me nou pe dir, annou fer keksoz pli smart. OK, si nou anvi mentenir standar, en biznes i bezwen okouran pour dir, a nenport ki moman, mon kapab ganny lenspeksyon, alor i dan mon benefis pour fer sir pour dir standar ki'n ganny mete, i pe ganny aplike a tou moman. E la, sa prosedir license, pour ganny en license, ouswa prosedir renewal la, i ava zis vin en formalite senp, dan plas en prosedir ki met baryer pour en dimoun kontinyen son biznes. Sef Egzekitif SLA, Msye Antat, i dir ki sa dokiman i osi premye plan stratezik ki SLA i gannyen e ki'n konmans ganny enplimante depi lannen pase. Ti napa enn avan, so this is en premye an term en plan stratezik konpreansiv pour licensing. Sa plan li menm i met an mars nou vizyon, nou misyon ki ansanm avek staff SLA nou'n travay lo la in the, actually, bann lannen ki'n pase la. Kot nou vwar kote bann diferan defayans i ete, nou'n fer bann analiz e ansanm nou'n gete ki bann fason ki nou pou kapab tackle sa bann problenm. Ki mannyer nou pou avans devan e ki bann resours ki nou bezwen pour nou kapab fer en pli meyer SLA. Sa plan li menm i reprezant en gran lakonplisman pour SLA pour en premye fwa, espesyalman ki mannyer nou'n fer li. I en plan ki, parey mon dir, in pran tou staff SLA in ganny involve ladan. Nou'n fer sir ki tou dimoun i met son input dan en fason oubyen en lot, either through surveys, either through bann one-on-one meeting, e tousala ki nou pe gete dan sa plan i an globaliz tou sa ki staff ti anvi vwar. E i pou vedir en sanzman dan nou act, en sanzman dan nou bann regilasyon pour nou kapab fer sa posib. Akoz an se moman nou act i detaye ki sa i prosedir ki nou sipoze pe sivre. Nasyonal pou repran zot travay lo repons diskour Prezidan lo Leta Lanasyon, e sa pou konmans par dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, e pou swiv par dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, e apre lezot manm. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab. Bonswar.